Madame, Monsieur, bonsoir. Merci de suivre les informations sur la MBC, votre rendez-vous quotidien. Dans quelques instants, nous allons suivre le press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19. Le point de presse sera animé ce lundi par le ministre de la Santé, le docteur Kailesh Jagutpal, en direct de son bureau. À suivre les derniers chiffres sur l'évolution de la maladie. Alor, kom se ler de press, daily press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19, e zordi nou kontigne donn tou bann informasion ki li konsern lokal, internasional, lor Covid-19. Alor, mo pou koumanse par dir, o nivo internasional, nou finn deza depas labar de 2 402 562 ka. Alor, nou pe trouve ki toulezour, o nivo internasional, bann ka pe kontigne ogmante. E le dese, sa osi linn ogmante, ki aster nou fini trouve ki antie lemond ena plis ki 165 000 dimoun finn fini desede. E ladan, Lamerik ki ena pli boukou dimoun ki inn afekte par Covid-19, setadir ki ziska zordi nou finn gagn 764 265. Alor, la osi, Lamerik, bann ka pe touzour ogmante, ek dese dan Lamerik, linn depas 40 000. Vedir, zordi, nou ena 40 565 ka de dese dan Lamerik. Mintnan, a Moris, le nomb de ka, linn res parey kouma yer. Kouma yer, Dokter Jumai ti anonse ki le nomb ti 328, ek zordi osi, nou ankor res lor sa nomb la. Bann tes ki nou finn fer, alor tou bann tes ki nou'nn fer ziska ki nou'nn koumans teste Covid, se li relev a 11 301 tes ki nou finn fer pou bann dimoun ki finn vini dan diferan plas, dan flu clinic, dan contact tracing, ki'nn admit dan lopital, tousala, ziska zordi, nou bann tes, nou'nn ariv lor 11 301. Mintnan, le dese finn res parey, li touzour nef dese ki nou finn anrezistre a Moris. E ozordi, tou bann tes ki finn fer, nou pa finn resevwar okenn ka pozitif, alor tou bann tes ki'nn fer ziska ler, li bann tes negatif. Mintnan, bann gerizon. A se zour, nou finn gagn 224 dimoun ki ti admit, pasian ki ti admit dan nou diferan sant, zot fini gagn desarz, zot fini al lakaz, ki nou finn konsidere kom bann dimoun ki fini geri. E le nomb zis pou zordi, bann dimoun ki finn gagn desarz, se li 16. Alor, kan nou gete ki kantite ka nou ena antou, bann ka aktif, linn bese, linn vinn 92. Alor, nou ena 92 ka aktif ki zordi pe ankor dan nou bann diferan sant de tretman kot zot pe gagn tretman. Nou isi, dan Minister de la Sante, dan tou nou bann lopital tou, nou pe kontigne swiv lasitiasion de pre, nou pe kontigne fer tou seki bizin, e nou pe kontigne bann tes ki bizin pe fer. Bann tes pe fer dan tou bann flu clinic. Alor, mintnan, tou bann dimoun ki pe vinn dan bann flu clinic, dan lopital, ena enn plas ki nou'nn fer ki dimoun ki gagn lafiev, li al direkteman laba. Tou sa bann dimoun ki al laba la, nou fer zot tes, anmemtan sa bann tes la al laboratwar, e lerla pou nou kone eski zot ena flu, zot ena Covid-19 ou pa, sa bann tes la pe fer li sistematikman avek tou bann dimoun. Nou bann tes, li kontigne pe ogmante, ki a se zour, nou kapav dir, nou kapav fer preske 600 tes par zour, e tou bann tes ki pe vini, pe fini trete mem zour, nou pe fini gagn rezilta, si li pa tar dan lanwit, li landime matin, nou pe fini konn tou bann rezilta. Alor, la, nou osi dir ki dan nou bann sant, nou ena enn pasian ki li lor ventilator, ek sa pasian la, la, so ka, li serye, nou pe ankor get li, nou pe fer tou, nou bann medsin pe travay pou fer tou, pou gete kouma nou kapav amelior so lasante. E osi, bann lezot pasian ki nou ena, vedir dan tou sa bann pasian ki nou ena dan bann diferan sant, zot tou, zot lasante stab, e nou panse dousman, dousman, bannla osi, amezir ki nou gagn zot bann tes, bannla osi pou koumans al zot lakaz. Enn tipe informasion lor nou bann pasian ki ena dan bann diferan sant, se ki a ENT, nou ena 23 pasian, lopital Souillac, nou ena zis set pasian, Pointe-aux-Piments, nou ena selman trwa pasian, dan lotel Victoria ki nou gard bann pasian ki ena bann mwin sinptom laba, linn diminie, linn vinn selman 51 pasian. Dan lotel Casuarina osi, nou ti ena bann pasian ki mintnan pena personn laba. E Calodyne sur Mer, nou ena selman wit pasian. Alor, tousala se bann pasian dan bann diferan sant e bann sant de karantenn kot nou ena trwa sant. Dan sa bann sant la, ena 14 pasaze ek 208 staff Minister Lasante. Kouma nou tou, zot tou kone, ki bann staff, kan zot travay avek bann pasian Covid, pandan enn semenn ki zot travay, 24 sur 24, 24/7, lerla, apre enn semenn, nou anvway zot dan enn sant, laba sa permet zot repoze osi, e anmemtan permet zot get zot lasante, nou fer bann tes odebi kan zot rantre, epi nou fer bann tes apre enn semenn, koumsa nou pou fini kone, parski kanmem bannla se bann fron, zot bann dimoun ki travay sur le front, zot res an kontak avek bann pasian, nou fini konn zot lasante. Vwala inpe tou bann informasion ki nou ena pou done zordi, setadir, an rezime, se nou res lor nou mem kantite ka, setadir 328 ka, e ziska mintnan, nou pa finn detekte okenn dimoun ki finn gagn Covid-19. E mintnan, nou pas a tou bann kestion lapres, bann kestion ki finn anvway nou. Alor, mo pou koumanse par premie kestion, e ki anvwaye par Waza FM. Alors, quel dispositif les autorités se préparent-elles à mettre en place pour la réouverture des écoles et comment les enfants seront encadrés et protégés ? Alor, li bon mo fer resortir isi ki le Premie Minis finn deza set up bann diferan komite. Li konsern lor ledikasion, li konsern lor bann dimoun, bann sekter ki pou al travay, li konsern lor transpor, ena bann diferan komite ki pe travay lor la. Epi zordi mem, le Premie Minis finn prezid enn komite kot tousala pe etidie, e biensir, amezir kan le komite fini soumet so rapor e fini pran enn desizion, tousala, le Premie Minis pou vini pou kominik sa avek zot tou. Enn deziem kestion de L'Express. Est-ce que Maurice fera confiance au Covid Organics développé à Madagascar ? Les autorités ont-elles déjà approché la Grande Île pour une commande de ce remède qui, selon le président malgache, a guéri les malades du Covid-19 à Madagascar ? Alor, Madagascar, se enn pei ami, akote de nou, kot li osi, li finn gagn bann ka Covid, e li, e sa pei la, dan so kapasite ki li ena, li pe trouv bann remed. Alor, Covid Organics, se enn plant ki li pe itilize pou tret bann dimoun, me selman nou, nou bizin donn inpe letan. Nou bizin donn inpe letan, nou bizin gete ki manier, dan ki fason sa bann tretman la pe fer. Nou osi Moris, nou pe swiv enn protokol internasional kot nou pe donn tretman, me se sir, vi ki Madagascar pe devlop enn tretman, les li pran so letan, lerla nou pou kapav dir eski nou pou servi sa a Moris. Alor, L'Express ena enn lot kestion ankor. Lors du dernier press briefing, le gouvernement a fait ressortir que 10 894 personnes, environ une personne de la population a été soumis au test. 1 % de la population. Est-ce qu'il aura un nombre ou un pourcentage de tests à effectuer avant le processus de déconfinement progressif ou non progressif ? Voilà. Alor, se tou, se bien. Alor, kot nou finn deza fini fer enn poursantaz de tes, kan ou konpar li, deza zordi nou depas labar de 11 000 tes. Se toutafe normal ki gouvernman deza lor enn program kouma pou fer pli boukou tes e sirtou kouma pou sible bann tes, kouma pou target bann tes, pou bann diferan group, diferan dimoun. Alor, tousala, se enn travay ki pe fer. Dan lezour ki pou vini, nou pou vini, nou pou anonse kouma nou pou fer sa bann tes la. Mintnan, enn kestion du Le Mauricien, eski finn kone kouma sa madam ki finn teste pozitif samdi la finn atrap viris la Eski sa pa demontre ki kapav ena ankor bann ka izole inpe partou dan Moris? Alor, li bon isi, mo dir enn ti detay lor kouma madam la finn atrap viris la. Alor, seki nou finn kone, kan nou finn teste, kan madam ti al dan enn flu clinic dan lopital, inn teste li pozitif, se le contact tracing inn fer so travay, inn apros lafami pou demande kot madam la ti ale. Ladan nou trouve ki li ti al dan enn sipermarse, epi li ti al kot enn fami, li finn al inpe bann diferan lespas. Li tre difisil pou dir kouma li finn atrap sa, me nou kapav dir li kapav finn gagn sa ninport kot sa. Alor, pli inportan dan tousala, seki nou respekte le konfinnman. Parski si ou finn konfinn ou, si ou finn gard social distancing, si ou pe pran tou bann mezir seki lotorite finn dir, se toutafe normal, ou pa pou gagn viris la. Me si ou pa pou respekte tou sa, kan ou pe al dan bann lezot plas, ou pou gagn viris la. Alor la, se ankor enn fwa enn kestion ki dir bann Morisien bizin respekte le konfinnman ziska ki gouvernman finn donn sa dat de konfinnman la. Epi, biensir, pou ena bann desizion ki pou vini apre, lerla nou kontigne al dapre bann desizion la. Alor, lot kestion, se de Inside News. An Frans, finn ena de tras infim di korona dan dlo non potab. Eski ou ena plis d'informasion si cela peut être contaminé de l'eau chez nous aussi? Alor, li dir ou isi ki dan Frans, finn gagn inpe bann tras dan bann delo non potab. Alor, si nou bizin kone delo non potab, kouma nou itiliz li. Alor, si nou inn gagn tras sa viris la, be, nou, a Moris, nou pa'nn fer okenn letid pou nou get sa, e mo panse ki seki nou bizin fer, nou bizin kone ki delo nou pe servi. Tan ki nou pe servi delo ki potab e ki nou kone ki delo nou pe bwar, nou pe konn respekte tou sa bann konsign la. Alor, si mem si li prezan an mini kantite minim dan delo, ki nou kone an Frans ziska ler, me bon, a Moris, nou kapav touzour, li pa enn zafer ki l'OMS pe dir ki ena li, epi si li prezan dan delo, li pe transmet, li pe kontaminn dimoun, me se enn kestion ki nou bizin pran, ki nou bizin gete, apre nou kapav deside. Me pou ler, nou kapav dir ki le viris, li kler, li transmet par tou seki kan nou koze, sa bann ti saliv ki nou emet la, droplets, seki nou apel li, abe nou bizin pli konsantre nou zefor lor sa bann kiksoz la, avek sa distansiasion ki nou bizin fer la. Alor, enn kestion de MBC. Combien de soignants positifs, médecins, infirmiers, personnel paramédical sont-ils toujours hospitalisés et combien d'autres sont en quarantaine? Alor, ena enn dizenn de pasian medikal ki touzour ospitalize. Si mo pa tronpe, ena enn parti finn gagn desarz azordi mem. E osi, bann infirmie, bann staff ki dan bann sant, se li remont a 208. Alor, 208 staff ki zot dan bann sant de karantenn, ki zot lasante bien. Epi, bann nonb de geri, tou bann staff pe deza geri e amezir pe fer zot tes, zot pe al zot lakaz. Alor, Inside News ankor, nou ena enn kestion. À ce jour, konbien pasian finn geri, finn dakor pou fer don zot disan an se ki konsern le plasmaphérèse? Alor, nou deza finn gagn plizier pasian ki finn geri, anviron ena enn karantenn, ki finn dakor pou donn zot disan, ler vini, lerla nou pou apros zot pou dir zot. Me ziska ler, se ena kat pasian ki'nn deza donn zot disan kot nou finn servi pou le tretman de plasmaphérèse. Alor, ena enn dernie kestion de Ion News, si mass testing pa a lazanda, eski zot pe anvizaz fer random testing, par exanp, dan sertin antrepriz, kot boukou dimoun pe travay ou dan sertin lokalite? Alor wi, alor nou finn deza fini panse. Alor, lezour nou pou gagn bann tes ki pou vini biento, alor sa bann tes la, nou pou servi li pou fer, nou pou sible. Par exanp, bann lapolis, bann frontliners, tou bann personel de lasante, bann dimoun ki res dan home, bann dimoun, bann travayer etranze ki zot res dan bann lokalite. Alor nou pou donn priorite, nou pou fer sa bann tes la pou tou sa bann dimoun la. Koumsa, nou osi, nou pou ena enn meyer lide, nou pou kone kouma pou avanse. E vwala inpe tou seki nou ena pou dir zordi. Mersi pou zot latansion e bonn sware.